Ṣadaq Allahu lɛaḍim. Akkagini yextem Leqran ameɛzuz. Iwefeq-aɣ Ṛebbi, lḥemdullah, alammi i neṭṭerjem lemɛayen-is. Ɣas akkenni neɣset, ameɛna baqi newwi-d cwiṭuḥ deg-set. Ncallah neṭṭamaɛ medden ad fehmen di Leqran-agini aṭas. Yerna fakka neẓra, lḥemdullah, kul awal yellan di Leqran atan nessedda-d lmeɛna-ines di ṭṭerjama-yagini. Newwet merra amek ara t-nsehhel alamma fehmen-t merra medden, ɣas ur ɣrin ara taɛrabt. Neṭṭamaɛ di Ṛebbi ad ten-infeɛ merra yis. Ilaq-aɣ ihi Leqran-agini ad s-nefk lqima d tameqqrant, ad t-nɣer akken ilaq. Yerna Leqran mi ara t-iqqar bnadem yesɛa ttwab aṭas. Kul lḥerf yesɛa deg-s 10 lḥasanat, simḥu Ṛebbi, 10 ssiyat. Ma d agella yeɣra-t-id yella s luḍu, kul lḥerf ad yuɣal 25 lḥasanat. Ma d agella iɛedda yettẓalla, kra n Leqran ara d-iɣer di tẓallit-nni, kul lḥerf s 50 lḥasanat. I xiratek ya Ṛebbi. Leqran-agini d amwanes i lɛebd, ma yili yetweḥḥec, ma yili ixaq, ma yili iḍaq, ma yili ɛerqen-as iberdan, ur yeẓri anda ara iruḥ, ur yeẓri anda ara yerr, sekkurt fell-as tewwura, ur yeẓri anda yekcem. Ma yeɣra Leqran, ad s-d-imel Ṛebbi iberdan, ad s-imel Ṛebbi tiwwura, ad yizdig wul-is, ad yers lxaṭer-is, ad iqɛed, ad kksen iɣeblan, ad iferrej Ṛebbi fell-as iɣeblan, ad yili deg wid yethennan dagi di ddunit. Ilaq ad nketter leqraya n Leqran. Leqraya-agi n Leqran d acečči i d ṛṛwaḥ-nneɣ. Ṛṛwaḥ-nneɣ ma nefka-yasen lmakla ad zaden, ma ulli atan ad ḍeɛfen, ad mmten. Win mi iḍiɛ ṛṛuḥ-is meskin, ma iḍeɛf ṛṛuḥ-is, ulac afaq gar-as lḥiwan ay atmaten. Leqran yettemlal-d iberdan lɛali. Leqran d tafat di ddunit, u d tafat di laxert, u d amwanes di laxert, u d acfiɛ di laxert. Ur ilaq ara ad nestehzi deg-s. Ilaq ayen nebɣu nṣerref-it fell-as, ayen nebɣu nɛetteb-it fell-as, drus. Wi d awal n Ṛebbi, mačči d awal n lɛebd. A Ṛebbi, weffeq-aɣ ad nḥemmel Leqran-ik, ad t-nɣer deg yiḍ deg wass. A Ṛebbi, rzeq-aɣ leḥlawa n Leqran. A Ṛebbi, rzeq-aɣ lbenna n Leqran. A Ṛebbi, rzeq-aɣ lewnes n Leqran. A Ṛebbi, lli-aɣ-d allen-nneɣ. A Ṛebbi, rzeq-aɣ-d nnur n Leqran. A Ṛebbi, mel-aɣ iberdan s Leqran. A Ṛebbi, welleh-aɣ s Leqran. Hdu-yaɣ s Leqran. Cfeɛ-aɣ s Leqran. Urfeɛ ddarajat-nneɣ s Leqran. Amin. Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ilaq-aɣ ad nɣer Leqran. Ilaq-aɣ ad t-nesɣer i warraw-nneɣ. Ilaq ur t-nettḍeggiɛ ara. D lamana deg imegraḍ-nneɣ. Ma nḍeggeɛ Leqran, nḍeggeɛ kulci. Ma nḍeggeɛ Leqran, ur nesɛi acu i ɣ-d-iqqimen. Raselmal-nneɣ deg inselmen d Leqran. Ur ilaq ara nṛeggeɛ raselmal, ad nexṣer ddunit laxert. A Ṛebbi, a Ṛebbi, ɛiwen-aɣ ad nɣer Leqran, ad t-nesɣer. Amin. Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ṭṭerjama-yagini n lemɛayen n Leqran tfuk s lɛawen n Ṛebbi 16 mars 2005, i tt-ixedmen d lɛebd ḍɛif Si Ḥaǧ Muḥend Muḥend Ṭeyyeb. Tella yiwet ad wen-tt-id-rnuɣ ay atmaten, atan ur yeǧǧuz ara ad iẓẓal yiwen s ṭṭerjama-yagini. Taẓallit ḥaca s Leqran akken t-id-inzel Ṛebbi s taɛrabt. A ɣ-iweffeq Ṛebbi, iweffeq-iken ar wayen yebɣa Ṛebbi, ar wayen yerḍa Ṛebbi. Amin. الحمد لله رب العالمين.